argument inchendo chegende ke gionsi pi umugabano ito simbarati atagete ko gekora esingincho osinyiro gukora magendro wono wika kole chisarakasi chiri chia butambe na lia abantu baranyare koranga kenenke yo kegendrete because as you know umwako mutangani umugima Simba alirete akalira sana igure ongwaye umwako mugima okaera akaliranga ongwaye ibete chiwesa ngatata idugwaka na abwate ghost workers chibesa nchiro abantu bakolede chi contractor bakolede chigasi embeo umwako mugima okaera gacho umwako ukabere agachakanga senator women rep zoro bakomurwani bakomuchanda ono tiganire na barabo ono chakirenga deputy governor gakintu buna gusi ndirito cha kolegas mwarora muisonde the control of budget umungna nyakang atebanga gusi ni ndutore number 47 SG county 47 nga intubuna gusi ntora atumia besa cheito bokora magendo intu etoko sabo mugabano ito simbarati gakia ekolera abana inchi gasi tigamanga n'ebipindi ebi kuarerire muno uyu no mwaka ukabere ukolera gakia ikirenga kinae totagito tokugorera ikiranga chibu wetinya mariga wetinya mamiri ogenda ukolera abana inchi gasi because you have cried too much. Tuarorire yani buna ichire buna Keroka wono iga eseginero between Nyamira na Kisii na ende tu atebetiga abana iga intuguna bagusi n'abantu abamo ntobwene tikurwana nonye umusike ongwaye mbai karanste nga kieri the previous regime bagaikaransa igorese ya Keroka igorama mangana yo Keroka and we had very humble time intuna abantu abamo tige chisegi tukolega siamo nali intuna bagusi turanyare kogendera uchimotwe agendo kyo moerio ntayetoko otebikaba no itoga na simbarati kora nche ikaransa n'abanyagitari baito esengincho muna togo kwana bone abantu ngwete bakure Kisii Teaching and Referral Hospital abange esengincho abanyagitari batayo kora nche ikaransa with the health workers manyeme chanda yabone ereri kama n'ikibasa cyabo sorry kibesa cyabo ekibagotebanga kora nche bakana kibesa bayirane gasi esingincho abana bw'abantu bagotokonya nyagitari esinginche buna KTRH ebwata barwaira abange abande ko Rubomet abande ko Ruyugis abande ko Homa Bay Migori bagocha gusi esinginche inere nyagitari enene tobwate ko Rwale kora nche karansa na health workers bakane kibese kigo cyo ku national government bese chinchiri cyao bese chinchiri cyanyoko bese chinchiri cyeiso koranche kibese cyo kae abanyagitari kibesa cyabo bagende bakorera abana inchegasi bagende baturwari nyagitari and make sure nga nyagitari nebwata amaryogo nali abantu baito baranyore health services kiri babwende konyora so that they have good health bagende bakorera gasi iri babwende gukora mbiya muno sana tiganya sabas.